Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәызхәаԥшуа адырраҭара «Аспорт адунеи» ауп. Ажәабжьқәа рышҟа ҳаиасаанӡа арубрика иалкаау Асҭанда Оҭарԥҳа ланҵамҭаҟны деилаҳкаап уи афырхаҵа. Харлам Харитон-иԥа Симониа, аԥсуа ҽыбӷаҟаза, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аспорт азҟаза. Диит Лыхны ақыҭан, уаҟоуп раԥхьаӡа акәны дахьҽыжәлаз. Анаҩс диасуеит Далаҭтәи Аҷба хадара ззиуаз аҽыбӷаҟазара спорт школ ахь. Харлам Симониа иҽазҵәылхны иҽазыҟаиҵон, иҟазара еиҳа-еиҳа иазҳауан. Аҽыбӷаҟаза қәыԥш диасуеит Москватәи аҽыбӷаҟазаратә школ ахь. Уаҟоуп иара иразҟы ахьиԥшаа. 15 шықәса зхыҵуаз Наталиа игәы дақәшәеит. Урҭ рыԥҳа Христина аҽқәа бзиа илбоит, гәахәарыла илырԥоит, илырыҩуеит, аха лыԥсҭазаара уи иадылҳәалом. Урыстәылатәи аҽыбӷаҟазацәа азыҟазҵо Харлам Европа зегь дахысит, иааӡамҭацәа иреиуоуп еицырдыруа аспорт азҟазацәа. Иазгәаҭатәуп Харлам Симониа ишьҭраҟны аҽыбӷаҟаза дшыҟаз, ианшьа Валери Шьаҟрыл. Харлам Симониа иҭахуп аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә спорт Аԥсны аҿиара. Если мы развиваем конный спорт, хотя бы немножко надо с этого начинать тоже, я имею в виду. Не забывая, конечно, и вот эти национальные игры. И вот скачки — это профессиональный вид спорта. Есть Юрий Пилия, есть Ксентий Тарба, есть Лакербай Алексей, есть Отари Чанба, Юра Барателия, дай бог ему здоровья тоже. Ну, я имею в виду, есть такие люди, которые сегодня могут этот вид развивать. Почему? Потому что они знают, что это такое. Потом можно привести каких-то специалистов ещё с России, там, я могу консультантом хорошим быть, приезжать там и людям показывать, каких-то лошадей могу передать, я имею в виду для поднятия этого спорта. Этим надо обязательно заняться. Почему? Потому что хотелось бы, ребята здесь именно этим спортом занимались бы. Чтобы возродить, нужно обязательно сделать, значит, конно-спортивную школу. Завести хотя бы минимально, допустим, до 10 голов лошадей, именно направление по спорту, и начать с детьми заниматься. Дети потихонечку, чтобы уже начали заниматься. Кто сегодня ездить умеет, я имею в виду те, которые даже вот, которые играли там, да, есть молодые ребята перспективные. Если ему показать, как надо прыгать, он может так же, как он хорошо играет, вот, национальные игры, он может так же и хорошо прыгать. Его просто никто не знает и никто не видит. Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысит акарате ситарио хкы азы Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз ираԥхьаӡатәиу атурнир. Уи еиҿкаан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки акарате ситарио рфедерациеи рыбзоурала. Ақалақь афырхаҵа иаҭааз Асҭанда Оҭарԥҳа ланҵамҭаҟны ҳахәаԥшып аицлабра шымҩаԥысыз. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгареи азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба Аџьынџьтәылатәи еибашьра еилаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз ирызку абаҟақәа рымҵан. Атурнир аартра иалахәын Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба, Аԥсны аолимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Дара еизаз зегьы ирыдырныҳәалеит ари атурнир аартра, аҿарацәа ирзеиӷьаршьеит ақәҿиарақәеи аиааира дуқәеи. Тҟәарчал агәаҟрақәа зхызгахьоу ақалақьуп. Уи аамышьҭахь ишырдыруа еиԥш, наҟ-наҟ иҵегьы хәыҷы-хәыҷла аиҵыҵра ҟало иалагеит аспорт аганахьала. Убас агәра бгар сҭахуп, Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зтыз, иҟаиҵаз, убри ҳхәыҷқәа иныҟәырго, ҳаргьы иныҟәаҳго. Иаарласны ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсны абираҟ адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы, ачемпионатқәа рҿы ҳҽалаҳархәратәы, ҳбираҟ шьҭаҳхратәы Анцәа иҟаиҵааит. Тҟәарчал аибашьра иахҟьаны ган рацәала еиҵахаз қалақьуп. Уи ашьҭыхразы лассы-лассы аҿар аӡ-зыԥхьала аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаалатәуп ҳәа азгәалҭоит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа. Тҟәарчал иаҭааит ирацәаҩны акаратистцәа қәыԥшцәа. Ари ашықәс ҿыц азы, аламҭалазы, ҳәарада, иныҳәа дууп Тҟәарчал ҳзы, Аԥсны аспорти акарате бзиа избо зегьы рзы. Аиндаҭлара иалагаанӡа азыҟаҵаҩцәа ақәгылара еиҿыркааит. Иааизакны атурнир иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 150-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны акаратэ ситорио афедерациа ахада Алик Гәарамиа иазгәеиҭеит рҟазара аадырԥшырц араҟа ишықәгылоу аԥышәара змоу аҿар. Гал инаркны Гәдоуҭанӡа раионқәа алахәуп, иаҳдырбап ҳәа ҳгәы иаанагоит рҟазара бзиа. Скоманда шәҳәозар, Европа ачемпион сымоуп, Вероника Ҭарԥҳа ҳәа дыҟоуп, Очамчыратәи акоманда далахәуп, уигьы ара дыҟоуп. Аспортсменцәа қәыԥшцәа рықәгылара аамҭа анааиуа ҳәа иԥшын, џьоукы рзы ари аицлабра раԥхьатәихеит. Сара сҩыза раԥхьаӡатәи далалахьан, аха нас иансарҳәоз нахыс ҭаацәагьы руӡомызт, аха нас ҳацоурышьҭит, исгәаԥхеит, сара схаҭа исҭахуп. Иоуп. Иахьатәи сықәгылара, раԥхьатәи сықәгылара роуп, хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха саиааиуеит ҳәа ноуп сшыҟоу. Исабжьыргеит, сҽазаауҵар бзиоуп, ани ансарҳәа, саргьы схәыҷын, хәышықәса ракәын исхыҵуаз аԥхьаӡа саналалаз, исгәаԥхеит, нас убри нахыс сныҟәоит, сықәгылахьеит ибзианы. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла аиааира агеит Ахра абыхәба хадара ззиуа Шотокан афедерациа ааӡамҭацәа. Аҩбатәи, Алик Гәарамиа дызхагылоу Ситорио афедерациа ахаҭарнакцәа. Ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Галтәи Ситорио аклуб азыҟаҵаҩ Гоча Гогохиа иааӡамҭацәа. Краснодар имҩаԥысит зымаха зышьаха наӡам злахәыз тхэквондо азы иаарту аицлабра. Уи далахәын аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба, иагьааникылеит актәи аҭыԥ. Убри инаҷыданы Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит, уи иқәҿиара зегьы идиныҳәалеит. Иқәҿиара бзиақәа ҳбоит, ииааирақәа ҳбоит. Ҳәара аҭахума, имаҷӡам иҟаиҵахьоу аспорт азыҳәаны. Адунеи дачемпионуп, Европа ачемпионат аҟныгьы аԥхьахә бзиақәа ааникылахьеит. Азҿлымҳара азынашьҭуп абри еиԥш иҟоу аҷкәынцәа иахьатәи аамҭа азыҳәаны, ибзианы иааиуа аспорт аганахьала иааирақәа зго. Леон тхэквондо азы адунеи дачемпионуп, Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Иара Урыстәыла тхэквондо еизго акоманда далахәуп. Урҭ аизҳарақәа зегьы рҟны ацхыраара ииҭоит аспорт згәы азыбылуа Леон иаб, асахьаҭыхыҩ Илиа Ҵәыџьба. Илиа хаҵа бзиа, аибашьраҿы аџьабаа убахьеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп, абри аҩыза аҷкәын замана дахьумоу. Наҟ-наҟ ҳашнеиуа, ҳАԥсны абираҟ шьҭыхны дықәгыларатәы убри аҩыза аҷкәын думоуп. Убри даараӡа пату ақәсҵоит, иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Иахьатәи аамҭазы Леон Ҵәыџьба иҽазыҟаиҵоит Шәача ақалақь тхэквондо афедерациа ахада, амаҟа еиқәаҵәа аԥшьбатәи адан змоу Вадим Бадалиан иҟны. Азыҟаҵаҩ иазгәеиҭоит Леон имчи илшеи ӷәӷәа рыдагьы атехника бзиа шааиарԥшуа. Ҳара есымша аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит, пара-тхэквондо адагьы тхэквондо аҟны ихы ааирԥшыртә еиԥш, иҳәоит азыҟаҵаҩ. Сейчас мы ведём подготовку ежедневную к различным спортивным мероприятиям, стартам, для того, чтобы уже в 2016 году заявить о себе очередной раз на чемпионате России, чтобы попасть в сборную страны, потому что постоянно этот результат надо поддерживать, повышать уровень. Ну и ещё отрадно то, что сейчас уже мы Леона готовим не только по пара-таэквондо, но и просто по таэквондо. И довольно-таки неплохие результаты показываем. Ачемпион иҭабуп ҳәа раиҳәеит аспорт қәҿиарақәа рҟны ацхыраара изҭо зегьы. Огромное спасибо хочу вам выразить за поддержку именно вот в развитии моей спортивной деятельности. Большое спасибо хочу выразить нашему президенту за то, что он на самом деле вносит большой вклад в развитие спорта, поддерживает идеалы, идеологии нашего мышления именно спортивной деятельности. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еиқәшәаз агәалашәаратә ҳамҭақәа еимырдеит. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо ахәмарыҩцәа ақәыԥшцәа ласцәа бзиа аадырԥшит. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Пиотр Дементиев игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы қәыԥштә турнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит. Афинал аҟны Динамо ахәмарыҩцәа ақәыԥшцәа 4-1 ҳәа аиааира ргоит аҭыԥантәи акоманда Каламиаги аҟны. Астолтә қьаҭымпыл азы Аҟәатәи акоманда азеиԥш ихшьалақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Урыстәыла афедералтә округ аԥхьахәагараҟны. Жәаҩа еиԥылара дыриааины актәи аҭыԥ аанылкылеит 11 шықәса зхыҵуа Ерика Кәарҷиаԥҳа. Ихыркәшоу аԥшьбатәи аетап алҵшәақәа рыла Ринат Карчаа аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит. Аҭыԥҳацәа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ лгеит Ангелина Сордиа, азыҟаҵаҩ Беслан Карчаа. 75 шықәса ихыҵит аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. Дшыхәыҷыз напы ишьҭикааз аҽыбӷаҟазара иахьа уажәраанӡа иԥсҭазаара игәылганы иааигоит. Лыхнытәи аҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарҩ Оҭар Ҷанба ҷыдала дрызҟазоуп аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа, аҵәеигәыдҵа, аҽылампыл, ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Ушыхәыҷу ишьҭукааз акәхап уаԥхьаҟа умҩақәызҵо. Оҭар Ҷанба ихәыҷра анырра азҭаз аспорт ахь дхьазырԥшыз аиҳабацәа, иҩызцәа дрылыркаауазар акәхарын. Иахәҭаҵәҟьангьы ирыӡбеит иҽыжәҵара, ус уҳәартә аҩаӡарақәа ааирԥшхьеит Оҭар Ҷанба. Изныкымкәа Аԥсны ареспубликатәи араионтәи еицлабрақәа рыҟны Лыхны ақыҭантәи акоманда даланы аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит Оҭар Ҷанба. Иара ихәмарратә ҟазарала ахәаԥшыҩцәа иршанхахьеит аҵәеигәыдҵеи аҽылампыли рыҟны. Адәаҿы иааирԥшуа ахәмарра ԥшӡа злаилшо амаӡақәагьы, аҳәаанырцәтәи ажурналистцәагьы ирзааиртхьеит. По рукам Отара Чанба видно, он нападающий. Чтобы увести у игрока мяч, соперники силой выбивают клюшку. Нужно защищаться, нападать и при этом держаться в седле. Падение грозит дисквалификацией. Скажем, мы соперники. Вы меня, значит, вот сюда бьёте, вот сюда бьёте. Вот мяч у меня выскакивает, значит, с этого, с клюшки. И вот, значит, можете вы поднять и забивать гол, или соперник ещё поднимет, может забить. Импыласреи, ихәмарреи, иҵәеигәыдҵашьеи, аҽааӡашьеи раԥхьаӡа игылақәаз дреиуан. Аха иара иқәра хааихьоу 75 шықәса ихыҵуа аҟынтәгьы, иара саангылап ҳәа згәы иҭоу иакәӡам. Иахьагьы иазыҟаиҵо аҿар дрылагыланы дҽыжәлоит, иуаҩыбжара дшырҭысхьоугьы аҽыбӷаҟазара акәамаҵамақәа нҭкааны рхархәара илшоит. Оҭар Ҷанба данхәыҷыз нахыс аҽыбӷаҟазара далахәын. Гәдоуҭа еизгазы акоманда рыгәҭа дгылан. Қырҭтәыла еизгаз акоманда азын дықәгылон троеборие. Егьирахь ампыл асразын иреиӷьыз аҷкәынцәа рыгәҭаҵәҟьа дгылан, аҷкәын бзиа иакәын, ахәмарразын иреиӷьыз ҷкәынан. Егьырҭ аспорт хкқәа раасҭа ҷыдарала иалыркаауа, аибашьра, ауси ақәылареи ирхылымҿиааз, аилҟьареи аимҿасреи агәымшәареи раарԥшра ахьаҭаху ижәытәу аԥсуа жәлар иаԥырҵаз ԥсуаҵаслагьы аҽы ирхәмаруеит. Адуцәа хәмаруан, ҳа аԥсцәа иҟарҵоз иаҳбаз ауп ҳаргьы иахьаҳарҵо, ҳагқәа рацәоуп, аха аҿар бзиа избо ыҟоуп, ахәыҷқәа ҽыжәуп, аԥсуаҵас ихәмаруа, аиҳабыра хтәоу, раԥхьала уашьҭахь аҽаауа рҳәар ҟалаӡом, дара рыла ухагьежьыроуп, уи нас иаҵанакқәо рацәоуп, акәамаҵамақәа амоуп, уи иааины уҟазаргьы маҷ азаҳауа анаҵахо ауп. Оҭар Ҷанба аҽыла ампыл асраҿы ахәмарҩы ижьара, ачаган ахархәара, аҽы шыҩуа ампыл ашьҭыхра уҳәа иааирԥшуа аҟазшьақәа рацәоуп. Асовет Еидгыла аамҭазы Оҭар Ҷанба амилаҭтә спорт хкқәа рнаҩсангьы дрылахәын атроеборие ҳәа изышьҭоу ахкаҿы 14 чемпионат, 1978 шықәсазы. Нальчик ақалақь имҩаԥысуаз аицлабраҿы актәи аҭыԥ аанызкылаз Оҭар Ҷанба Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы ихырҵеит. Оҭар Нестор-иԥа Ҷанба даара иԥсҭазаараҿы ихәыҷра инаркны аԥсуа ҽыбӷаҟазара иалаз алызхыз аԥсуа ҽыбӷаҟазоуп. 7 шықәса анихыҵуаз раԥхьа Хәаԥ аҽы дақәтәаны дҩит. 10-12 шықәса анихыҵуаз раԥхьа Лыхнашҭа аҽы дақәтәаны дҩит. Убрантә аԥсуа ҽыбӷаҟазара аҟны аихьӡара бзиақәагьы абзиабарагьы ааникылт. 12 шықәса инеиԥынкыланы Қырҭтәыла ахьӡала дыхәмаруан, дықәгылахьан Пятигорск, Нальчик, Краснодар, Ростов. 1978 шықәсазы Оҭар Ҷанба ихҵан СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара убасгьы ианашьоуп иеиуеиԥшым арҽхәыхьӡқәа маҷымкәа. Оҭар Ҷанба иахьа 75 шықәса дшырҭагылоугьы, аҽы данақәтәалакгьы, амбак аҟнытәи егьи амба аҟнынӡа ампыл ыршәны иҭазыршәуа ԥсуа ҽыбӷаҟазоуп. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥсҭазаара ду ацны иаԥхьаҟатәи иус бзиақәа. Аҽҟаза имшира аҽны еидырныҳәаларц ишьҭахь инеит Гәдоуҭа араион аспорттә еилакы ахаҭарнакцәа, Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахадара, аспорт аветеранцәа. Макьана зҽыбӷаҟазаратә ԥсҭазаара аӷәра зку Оҭар Ҷанба иарбан ҽыццышәзаалак иҟажаратәы, иара ишицәаҩоу, ишиҭаху еиԥш ирыхәмарратәы дыҟоуп. Аҷкәын хәыҷы ихьӡуп Динарик, ари згәараҭаҿ ҳаҟоу Аԥсны еицырдыруа аҽыбӷаҟаза, СССР аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба иҷкәын хәыҷы иоуп, уажәы аҽакраҿеиҵоит, ицҳауеит иҳәеит, аха уажәы гәаҳҭап иҟанаҵо. Амла инакуама ианыцҳауа? Ус акәзар, иахьа акраҿуҵахьеит, ари иахьа аҽы зтәу аԥшәма ииубилеиуп, убри аҟынтәи ибзианы акраҿашәҵазар ҟалап аҽгьы. Иҭабуп иахьа ажәлар исзааԥсоу, убра сҩызцәа, сықәлацәа, исиӡбоу. Сҽыжәижьҭеи иҵоит 45 шықәса. 14 шықәса схыҵуан, убра сыӡбахә зҳәоз, Гратель Иура, старший тренерс иҟаз ахаҵа, иареи сареи Қарҭ ҳаицыԥон в 64-м году. 64-тәи ашықәс ԥсышәала. Хәыҷык нас иҳагқәа рацәоуп, аха ҳахҭшәмырҟьан. Сааԥсахьеит 45 шықәса сҽыжәлан. Чемпион Союза сыҟоуп. Троеборие сцон, ампыл сасуан, сыԥон, сыҩуан. Сызԥсахуаҵәеи Аԥсны изгыло анцәа иҟаиҵааз, аҿар сымоуп, аволейболист сымоуп, афутболист сымоуп, аҽыҩҷкәын сымоуп. Са сҭаҳмадоуп, сызԥсахуа сшәаӡом, сашьҭахь аҿар ыҟоуп, срыкәыхшоуп, сҩызцәа, сықәлацәа. Иахьа Ҷанба Оҭар игәараҭаҿы иҟоу, абра са сшәааиз, ишәыхәҭоу еилыскаат, иҭабуп, даараӡа аашәасҳәоит. Ҽазнык шәҽыжәлар шәҭахуп. А как же? Сызбачыжәло? Ус ишәылшогьы, Сылшоит, аҷкәынцәа иҵегьы дсырбоит исыхәмаруа. Ампыл исышьҭаху абри икоууаӡа сворот-наворот инцоит. Аиеи, уи шәҷыдара ҳамдыруеи, аиҳабацәагьы ирҳәоит, Иалаагьы иахырҳәоз, ампыл ашәразы шәыӷәӷәоуп рҳәеит. Абри изеизаз еиԥш, еиҭа жәлар рыгәҭагьы абас идсырбоит. Маиз идсырбоит. Анцәа шәахьыгӡа. Ҳаигымзар. Раԥхьа иргыланы Лыхнашҭа, Аԥсны аҽырҩырҭақәа рҿы Оҭар Ҷанба лабҿаба иҽышьҭа адәаӡа ианиҵо, ишаӡо иаанхоит. Декабр 18 аҽны Дәрыԥшь ақыҭан иазгәарҭоит Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҿиареи аспорт школ аиҿкаареи аҽыбӷаҟазара аҟны аҟыбаҩ злаз аҿар рааӡареи рыҟны злагала рацәоу Шулиа Лакрба диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Шулиа Лакрба раԥхьаӡа абри ашьацқьақәа ҳәа изышьҭаз аҽқәа Аԥсны имҩахыҵгаз иароуп. Џьаргьы иҟаӡам, егьаҳамбаӡацызт. Са сыхәҷын, усҟан, нас, 12-ҟа, 13-ҟа шықәса схыҵуазар ҟаларын. Нас Лакрбаиа Шулиа аҳәа иҟьон. Аҳәақәа хԥа, акы иҿыҵакны ачаврала, ҩба наҟ-ааҟ инапқәа рыла аҽы аӷәра аҭаны, ишасуа абас ихҵәо дыбжьысуан. Убригьы сгәалашәоит ҳахәыҷқәаны, излаздыруазгьы убри ауп, ани атренировка ианалгалак, ҳара ҳаибарыҩуа ахәыҷқәа ҳнеиуан, ҳақәыртәаны инаага, аҽқәа наага-аагон, егьиуан. 78 шықәса ихыҵит ашьапылампыл азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Амиран Зардани. Амиран Зардани иԥсҭазаара зегьы Аԥсны ашьапылампыл аҿиара иазикит. 1996 шықәса инаркны 2011 шықәсанӡа Аԥсны еиҳау аспорттә ҟазара ашкол аҟны азыҟаҵаҩ хадас аус иуан. Атәанчаҩы игәалашәарақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Зықәрахь инеихьоу Амиран Зардани амшын аԥшаҳәаҿы аамҭа рацәаны ихигоит. Араҟа иҩызцәеи иареи иргәаладыршәоит рҿаратә ԥсҭазаара аҟынтәи ахҭысқәа. Амиран Зардани еиҳарак ихаҿы иааиуа иреиуоуп ашьапылампыл иадҳәалоу. Ишьапылампылтә мҩа ахы акит дшыхәыҷыз. Ампыл ҩыза бзиас иԥхьаӡон. Игәыӷрақәа адиҳәалон, иара адагьы адунеи аҿы акы игәушәа ибон. 16 шықәса шихыҵуаз Аҟәатәи Динамо аҿы ахәмарра далагеит. 1154 шықәсазы Амиран Зарданиа Қәҭешьтәи Локомотив аҟны ахәмарра далагоит. Уи усҟан класс Б ҳәа изышьҭоу СССР ачемпионат аҿы ихәмаруан. Амиран Зарданиа джәылаҩын, ахәмарраҿы аццакра злаз ашьапылампыл асыҩцәа дырхырыԥхьаӡалон. Пенальти вы пробивали? Пенальти, да. Мне доверяли, когда серьёзный вариант, вот сейчас забить надо. Последний момент, когда дают пенальти, это уже душок надо иметь, чтобы взять раненый вначале. Ну, я спокойный был. Отходил, забивал и А в какой угол вы чаще всего пробивали пенальти? Смотря куда двигается вратарь. Амиран Зарданиа еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рҿы дыхәмархьеит. 1960 шықәсазы СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵан. Усҟан иара Аԥсны дыхәмаруан. Ашьҭахь Қырҭтәыла ашьапылампыл асратә напхгара идырҵеит Қәҭешьтәи акомандаҿы дыхәмарларц. Мап ацәикыр, ашьапылампыл аанижьыр ада ԥсыхәа амамкәа дҭадыргылеит. Уи дақәшаҳаҭыр акәхеит. Анаҩс ааԥхьара иҭан Қарҭтәи Динамо ашҟа. Аха хәмаррак аҿы иоуз ааха иахҟьаны уаҳа уа дзымыхәмарит. 26 шықәса дшырҭагылаз игәамбзиара иахҟьаны ашьапылампыл ду аанижьыр акәхеит. Амиран Зарданиа диит декабр 14, 1937 шықәсазы Аҟәа, шьҭрала Калдахәаратәиуп. Усҟантәи аамҭазы аспорт ду аҿы аԥсуаа аихьӡара дуқәа аазырԥшуаз аҟазара ҳаракы злаз ракәын. Ицәгьан ақырҭцәа иҟарҵоз ақәыӷәӷәара шьҭыхны аиааирақәа ргара, аха уи зылшаз аԥсуа спортсменцәа маҷӡан. Амиран Зарданиа ирласны аспорт аанижьит, аха иреиҳау ахьӡ иманы аспорт азҟаза ҳәа деицырдыруеит. Усҟантәи азыҟаҵаҩцәа ихәмаррала еиуеиԥшым агәаанагарақәа рызцәыригон. Аԥсуа шьапылампыл аветеран Григори Погосиан агазеҭ аҿы иикьаԥхьаз астатиа ацыԥҵәаха абас аҳәоит. Амиран Зарданиа Михаил Месхиа рыда Асовет Еидгылаҿы арымарахьтәи ажәылараҿы ираԥызго аӡәгьы дызбом, иазыҟаҵаҩ Андро Жорданиа иажәақәа. Ас еиԥш зҟазара ҳаракыз ихәмарра иацклаԥшуаз адгылара изҭоз рацәан. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳдырраҭара. Анаҩстәи аиааирақәа шәыдызгыло анҵамҭақәа шәырзыԥшыз. Абзиараз шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы.